Цу мархас дуззанча ахькамах да ниятас хӀоттун долуш ду ахькамаш. Яра вай ният общин селхана белгалдаьккха дале а, цу ниятас дуздан долуш ду хӀама бусалба сага хаддец. Цхьаболчу наха туьлдо суннат мархас долуш ду ният те, парз мархас долуш ду ният те. Ният яхаш долуш ду хӀама парз мархагахь ший хьукум долуш да, суннат мархагахь ший хьукум долуш да. Тхьовра вай ма аллара, дуьйхьна марха суннат долуш хуьлу, парз долуш хуьлу, карахӀат долуш хуьлу, кхабар хьарам долуш хуьлу. Вот парз долуш долуш мархагахь е суннат долуш долуш мархагахь е бусалба сага хаддец. Парз долуш долуш мархагахь лакхана волчу Дала цунна ният де аьлла йина йолуш йолчу юкъа, иза маьркӀажа ламаз хана хьан волу ван, Ӏийр ламаз хан ялча йолуш йолчу юкъа мара, бийса аьлла шен цӀе йоккхуш йолуш йолу промежуток, цу промежутка мара ният де Дала цунна бакъо йина яц. Дика дан дуьйна цу юкъа мара цунна Дала ният де бакъо йина ца хилча, фу хуьлу цунна, фу хьукум хуьлу цунна? Нагахь санна иза Ӏийринга вале, Ӏийр ламаз ханниг иза вале, ният де воцчу, цунна цу дийнахь марха хилац цунна. Къобал хилац цунна, хӀана аьлча ният хан дац. Дика дан суннат мархагахь мишта ду? Суннат мархагахь кхечу бес ду. Суннат мархагахь делкъа ламаз хан яллалц ният де йиш йолуш ву. Делкъа ламаз хан яллалц ният де йиш йолуш ву. Амма бакъдан дуьйна деза ду цунна, нийса ду цунна Ӏийр ламаз хан ялале ният де. Ну, де дац цо иза, масала. Ӏийр ламаз хан ялале цо иза ният де деце, тӀаккха шен Ӏийринга ваьнга хьан тахана суннат мархий де ду, кхаба ду-кх аса и марха аьлла, цо делкъа ламаз хан ялале, при условии, если марха дохадеш долуш болу болх цуьнгара бежа беце, масала, хӀама беа вац иза, я, масала, кхадолу дуьйна марха дохадеш долуш долу белхах болх беа вац иза, масала, цуьнгара дуьйна, цхьаккха дуьйна марха дохадеш долу белхах болх бежа бац, делкъа ламаз хан а яьлла яц. ХӀан, тӀаккха суннат мархий де ду вайн тахана аьлла, цо дуьйна шена суннат марха ният до, цунна борам лакхана волчу Дала делкъа ламаз хан яллалц оттабе бу, иза а дуьйна бусалба сага хатам болчу ахькамех хьукум ду. Цу тӀе дуьйна дӀахо цу мархаца хӀоттан долуш долу суннаташ. Хьал суннаташ довзар чӀогӀа дуьйна чолхане бусалба сага довза дезаш белхаш ду уьш. ХӀана аьлча цу мархаца хӀоттан долуш долу суннаташ бусалба сага дукхах мел леладо, цуьнан марха мел дукхах хуьлуш ду.